indak talupokan, kisah baruak nan tak sampai di Pantai Padang, di Pantai Padang. Tunggu, tunggu. Matikan, matikan. Eh, Ibu, kurang aja ya, Bu, ya. Iko modenyo dek gara-gara urang ko ambo Ibu tinggaan tu. Ah, istimewanyo urang tu. Oh, ko sia ko ni? Sabananyo kami dulu lah mambuek janji di Pantai Padang. Namo ambo masih maukia di sinan tu di batu. Tantu ambo dak namo sia, namo sia. Urang rumah ambo, jujanyo pai baralek kamari tu babawo naiak ka pintas. Ambo sadang makan rumpuik jawi tadi. Masuak telkom dari rumah. Babak amak pai baralek. Telpon, ndak telkom, ndak telpon. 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 Oh, iyo. Iyo, iyo, telpon nah. Jadi, Bu Rani ko urang rumah apak ko? Iyo, rencana. Ya Allah, ya Tuhan. Kiamaik lah pulang nagari. Nan ka bara, Pak? Hah? Nan ka bara ko? Nan ka bara ni? Kalimo. La ilaha illallah, inyo mangaku surang, barati delek I love you-nyo ka awak tu, Bu. Mama muda. Kito karajui. Ibu Rani ko mati. Nan kalimo keceknyo. Nan kalimo. Iyo. Ah, istimewanyo apak ko bagi uni. Ah? Ah, istimewanyo? Akui, Rani, wakatu araun ka Pantai Padang patang. Karambia banyak. Oh. Karambia banyak. Oh, barati awak baru apo ya? Oh, iyo, tak masuak apo lagi lah. Karambia banyak. Jujur. Urang baik selalu jujur. Ya, karambia banyak. Makasih banyak, Bu Rani, masih ado ka nyanyi ciek lai atau ah? Alah. Ya, masih ado? Silakan dibawa lakinyo turun. Kami pun tak nio urang macam tu. Makasih banyak, Bu Rani. Eh, tadi apo? Oh, bangkunyo tadi. Tolong bangku. Awas, beko urang rumah ambo tadi tukiak wayang. Ya, masih kami beritahukan untuk dunsanak-dunsanak ambo di siko. Ayo. Kalau ado nan ka bagabuang basamo kami di siko, iyo, nak ka bakucikak basamo Mak Son, nak ka manyumbangkan nyanyi, manyumbangkan suaro perak, emas atau perunggunya, langsung kami persilakan naik. Ya, ya, dipersilakan. Jangan malu-malu, Bu. Pentas ini untuk kita bersama. Banget, Ibu. Hai, hai, hai. Oke, oke, oke. Adi goyang lagi, coy. Ini kamu tapijak, eh. Eh, tapijak barang, barang boleh. Kau bilang cinta padaku. Aku bilang pikir dulu. I love you. Karena kita sangat jauh berbeda. Eh, kau bilang dirimu mirip baruak. Dirimu diriku mirip biang batuang. Ka mana mungkin dirimu dan aku disatukan? Eh, nyanyi tu khusus urang padusi. Masa jo tonggak tuo ambo nyanyi? Oh, walaupun tonggak tuo bana, ruyuang ko mah. Dari ruyuang ya. Cubolah cabe jo kapak lapuak. Apo ndak umuak kapak tu, ya kapak lapuak namo, eh. Kalau kapak tajam, api ruyuang tadi. Kito sambuang nyanyi baliak. Alah, dua. Nyanyi baduo jo Mak Son. Abih dah memori HP. Dio ambiak konten, dio buat upload dah. Sakali lai, Mak. Nyanyinyo tasarah di kito sajo. Ada. Hei! Aja boleh. Eh, manari lah dulu, masa ah sajo. Dusun.